Aman guribatte simi lungi. Simi 140 bag. Ei. Simi olode 140 bag. It olode 7000. It simit. Ei. Lare lare goro, sedok pijecche no. 38 bag bande. Ei. Gari lungi sini. Ei tuli, ei simi tuli, aro iye pipe gadongotte pipe. Bor kasu badam dilung, se ranga ranga badam dilung, everyday dud dilung, amul taja dilung, aro everyday dud dilung, se glucose dud dilung, kismis dilung, aro hakke tej pada dim, ene okto oye, ei pipe jagu. Ei ye badamun, narigul, narigul ekkur ekkur. Ei se hoita baje hijeni, ei tuli hole, ei bote simit ekkan petrol ani. Ei 140 simit. Ei jagan olode Hudo Sora. Ei Hudo Sorattun ei bor putto ani donde. Bando ret 12ta bajje guri dise. Ei Hudo Sorattun gari load gottonde. Ei sidi manuj obab nei, gari goda adamebo retto duk gocchonde. Ei Hudo Sorattun mane tinen gari loi jeinei je, load guri gurai te aro hi obo anana. Ei oi Hudo Sora se iron bridge agede, ei iron bridge-ot aro load guri. Ei hodo duk gocchon bando. Ek dagi hatte ajer olo. Se eben je, se loge je gari o hom aro. Se jerokom manuj ore ama gari ele, gari malik bana tinen piyonge gari. Sukku alo dagi gari an. Te Ribono gari, aro Dibongo iye. Te aro deba sora te ekkan hoba deyon. Sibe lungi na no lungi hijeni. Ei lamiye guro gara buro indi eto undi o sei bodgado yo hur se hur manuj. Ei idu yo manuj hur. Je gom obo. Indi aro ek dagi eto. Oi, ama mistri sale lamer. Ei ama mistri, ei art mistri. Ei ama sigon sromo ei. Ei dagi utti utti. Ei, aro ek gari lungo gari. Ei, gari bole ei. Ei, aro ek gari lungo. Ei, ekko. Ei, manuj, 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 ei lami diye. Ebode ser gari lungo, ser. Aro hoide bo hijeni, iyot, ser hoite 5000. Te aro 2000 something agon de. Aro hamakkai aro 1000 jebak. Te tinan gari, aro ekkan gari lojeye, gari lojeye. Ekke hoita baje? 11tai 16 minute oye ret. O, bandoi. Rangamattun gelle hille rod din. Ecche Hudo Sora, Thaglo Sora nungi 12ta bajje. Thaglo Sorattun Hudo Sora doge ecche, aro ekkan boat. Ei Malsurittun soja jeyon de Hudo Sora doge. Ei poile olode simit, tinen gari loi di gojol dore ani peyon simittan. Te simittan ani purinei de. 3ta bajile. Ekka, diyen, tinen. Ekka, diyen, tinen. Namo Buddhaya, sije benye. Ei amar MBBS Malsuri Facebook page-ottun gelle hille prai 12tattun duri belle ret 3ta bajje. Ei ittun, ei 7000 it bodottun gari load gorana, gari to aro iyot lamana. Iyan olode Pudo sorottun. Pudo sorottun olode, Pudo sorot doge gari iye botto ani don. Ei Pudo sorottun aro gari gure load gurinei iyot lamana. Ekkore sip puji gode Bhogoban. Ekkore sitti, iye sigon sigon sitti dagi. Ekkore retto jare hoye pedore banna, sugure gum na gurinei. Moto ebo gum ejer. Muiyo jedokko mani unload guri no puroi, se ponso mui je bar seroyo. Ekkore guro une jare hoye ekkore gume ek dagi leda oyon. Ebo ek dagi gum jadon obo. Gej olode idu jokke mani itto lami puriyo ret 2ta 58 minute. Mane aro 3ta baje aro 2 minute bagi olode. Mui ittun ajere oye roomot, iye summungo, holo summungo, sokko 3ta bajje. Indi guri so. Iyen punno obileni ekkore puro redo somagot song ham gorana bek gurinei, Pudo sora indi jigun load gocchon. Ei sigun bek duk peyon de, Bhogoban. Ei cement olode 140 bag, ei cement-tan.